Long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Rat kachesong pangtang nangma? Rat kachesong pangtang nangma? J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar achethe pading nangma? Pading nang, pading nang! J.I. Kathar achethe pading nangma? Pading nang, pading nang! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Hemprek longle tik! P ta full stop po, C po full stop. Lake Criminal Procedure Code pu la lo, lake police atum laso a-law pensi kam keklem titi. Lapen DC atum ta lo. DC atum ta lo laso a-law pensi kam keklem titi. Kenep lapen kelang an kenep lapen criminal la kahenopik amonit atum aphan kenep ra jail kethapji aphan, kabisarji aphan abinong ke. Ilitum ke kahenopik atum kali. Itum abang ke la lo kethan atum abang. Abinong ke neli ke master ke di. Than varet ke master ke di mana. Amethang neli ke teacher. Neli ke teacher. Seta hala teacher apotsi kapachini apotsi halatum ke aning keso lo. Kalang lo. Mane chininedet nangji Karbi atum. Pu alam abang ke. Chininedet nangji pu Karbi atum neli akitap ta vang. Oh, non lo ne ha gari arlo si do rokom. Ha? Ai non dia nu. Nangpaklangpo. Manusmriti along ketok do. Latum aphan ke pachininedet nangji. Ada ketok. Latum ante la bamun atum aphan, bamun atum kereng meji aphan le latum kam paklem varet nangji. Pu ada ketok. Lapen latum ke asomar ta ave, apiso ta ave, latum ke. Athema apiso lapen asomar anta bamun atum ahompoti. Ada ketok. La pu hele. Bamun atum a-property. A-section hadak 416 along. Chapter 8 along. Neli APHLC along Diphu LA Organizing Secretary. Neli men Prodip Bey pu. Neli dak Phuloni constituency along ta neli arpu do. Lasi kedamtang ko-an aningkan pen neli alangli Dorsing Ronghang along MLA alongsi nelitum kedamtang papa ahut pensi nelitum alang along klembomlo, nelitum chepadukdunlo. Halabangso ahut ke regional nangji pusi alangli Dorsing Ronghang ta kaningje. Pulo tangte pini amethang abang regional achejordetsi pini national along kedun abang ke nangli khei aphan tong, kachinghon aphan tong nangli national along kedun ma? Mante nangli methang apok aphansi nangli chematha aphansi nangli national along kedun. Lasi nangli ot abang nelitum ke bihek pensi nangtheklong. Neli dak media thengno pen pini neli dak ningje nangkokji aron ateng pen nelitum aron si keklem. Non la Phuloni arat aphan nangli kachine ke labang neli nangjongdakji. Dak nangli Phuloni kali, nangli Howraghat LA angkang alo arlo as Karbi atum pen chenglok asok bui nangli mek kachotondun ke la neli ning ingsamse. Dorsing Ronghang aphan jongsi arjuje pulote ilitum a-Phuloni asok chojor longle ma? FCI along pon longle ma? FCI along ilitum aphan 2400 anam nangpilo. Pulote Dorsing Ronghang ke 1700 mate 1700, 1600 pen anpar nangnamdunde. Alangli kontel isi along jongsi 300, 300, 400 kecho pulote ilitum Phuloni arat asok mate Howraghat arat asok bang ko-an a kontel doji. Lake nangli kachopanglim pusi neli ke nangjongdak hai. Te nangli Phuloni arat aphan, mate Howraghat arat aphan kachinghon aphan tong nangli MLA kecho ma? Mante kachinek aphansi nangli MLA cho. Langte pulote arpu pen suntuko MLA pen chethanpo. Neli pudamji abang ke. Lasi ilitum a-Karbi akhei aphan kachinghon kachingjinso MLA kali, lasi alangli aphan ilitum sodak pen pingremlo. Lasi neli pini media thengno along la ningjesi. Ante la RPC 144 kipi aputhak nangli ahin pen kopisi ning sampun? Labang CRPC.